بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sapit 221. باب فضل السحور وتأخيره ما لم يخش طلوع الفجر. Sapit lor verti, lexselans de as-suhur. As-suhur, samem ki dan nou langaz nou dir sehri. Alor nou kapav ekrir li suhur, sin damma, sin pesh, li vinn suhur. Savedir sa aksion fer suhur la. Savedir leve gramatin, manze, avan ki roza koumanse. Nou kapav ekrir li sahur, avek enn fatha, sin fatha. Sahur, se sa manze ki nou manze dan ler sehri la. Parey kouma nou ti fer diferans ant wudu avek wadu. Wudu, se aksion fer wazou, e wadu, se sa delo avek lakel nou fer wazou la. Donk isi, suhur, se sa aksion leve, manze gramatin avan roza la, e sahur, se sa manze ki nou manze la. Alor, lexselans de suhur, fer sehri gramatin, wa ta'khirihi, ta'khirihi vedir retard li. Ki vedir retard li? Sa pa vedir ki fer li deborde ziska dan ler fajar, non. Savedir ki nou pa fini manze boner, apre nou al dormi. Kifer inn dir sa? Parski avan, sirtou parmi bann Banou Israil, e avan, kouma dir, avan ki nou roza vinn kouma li ete aster la, ti pe manze avan al dormi. Lerla kan inn al dormi, kan leve gramatin, pa manze. Kontign, savedir roza la inn fini koumanse la. Avan al dormi ki manze. Lerla kan leve gramatin, deza roza, donk pa manze, kontigne mem ziska kas roza. Ena boukou bann diferans ant nou roza avek bann ki'nn vinn avan, bann Ehli Kitab, par exanp, zot roza. Alor, nou, nou roza kouma li ete, kouma nou deza kone. Donk, nou leve gramatin, nou manze, lerla nou roza koumanse, ler sehri. E donk, la, sa bann hadith la pou montre nou lexselans ki leve gramatin fer sehri. Napa negliz sa moman la. Wa ta'khirihi, e pa manz tro boner. Manz pre avek ler sehri. Kan ler sehri pe fini la, la, enn tigit pre ar sa nou manze. Pa manz tro boner. Ma lam, biensir, ma lam yukhsha tulu'u shams, osi lontan ki nou pa per ki ena tulu'u shams. Tulu'u shams isi vedir as-subhu as-sadiq. Kouma nou kone, kouma Allah dir dan Koran, "Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr." Manze, bwar, ziska ki zot trouv, zot fer diferans ant lalign blan avek lalign nwar kan soley pe leve. Lalign blan ek lalign nwar, se sa lalign blan ki paret lor lorizon kan inn ariv subh as-sadiq, samem ki montre koumansman ler namaz fajar. Donk nou lanwit fini la, la. Apel sa as-subh as-sadiq. Tahajjud fini la, Isha fini la, ler fajar koumans la, e ler sehri osi fini la, savedir, kan dimoun pou gard roza, li bizin fini aret manze sa ler la. Biensir, si enn dimoun, li per, mo manze, mo pa manze, sa ver delo la, mo bwar li, mo pa bwar. Eski inn fini ariv ler, pa'nn ariv ler? Alor, si li gagn per, lerla non. Tansion, li al rant dan sa ler la, ki pa bizin manze. Me sinon, manze, bwar, ziska inn ariv enn tipe pre avek sa ler la. Alor, hadith 1230, عن أنس رضي الله عنه قال, raporte par Sayyidina Anas bin Malik رضي الله عنه, li dir, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ki Rasulullah صلى الله عليه وسلم finn dir, تسحروا, تسحروا vedir pran sehri. Manze pou sehri, manze, bwar pou sehri. فإن في السحور بركة، فإن في السحور بركة, parski dan suhur ena baraka. Ankor enn fwa, bann oulama pou explik nou ki nou kapav lir في السحور ouswa في السحور. Si nou lir li في السحور, savedir sa moman gramatin la, sa aksion ki nou pe fer la, nou pe leve gramatin. E ki ler sa? Ler tahajjud sa. Sa ler la mem ki tou bann dwa aksepte la. Donk sa ler la nou pe leve, petet ena dimoun li pe fer enn tipe tahajjud, sa ler la nou pe fer dwa, kot dwa aksepte, kouma nou'nn aprann dan hadith, Allah, li pe dir, kisannla ki pou dimande, mo pou donn li, kisannla ki pou demann pardon, mo pou pardonn li, ainsi de suite. Sa ler la li pe manze, parski, kouma nou kone, premierman, li pa fasil pou leve, dezieman, li pa fasil pou manze, ena boukou dimoun ki zot trouv li difisil pou manze sa ler la. Alor, bann oulama dir nou ki, kan dimoun li fer tousala, alor li gagn boukou sawab. Baraka, isi, Donk, enn de bann explikasion, se sawab. Allah subhanahu wa ta'ala vers so rahmat lor li, donn li boukou sawab pou seki li pe fer sa moman. Sa enn. Si nou lir li aster sahour, savedir Allah met barakat dan sa manze, dan sa bwar ki nou pe konsome la. Ena boukou barakat. E nou explike ki vedir barakat ladan. Savedir li bon pou nou, li bon pou nou lasante, li bon pou nou spiritialite, li fer nou gagn boukou dibien, mem si nou pran tigit ouswa si nou pran boukou. Aster la, tasahharu, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, fer sehri. Sa se enn lord ki li'nn done. Alor, bann oulama explik nou ki sa lord la, li mandoub, savedir li sunnat. Li pa wajib. Li sunnat. Alor, si enn dimoun inn leve, li pou gagn boukou sawab. Me si enn dimoun li pa'nn resi leve, li pa pou gagn pese, me selman, biensir, si enn dimoun li fer sa sistematikman, vinn enn labitid pou li pa leve, lerla li fotif. Alor, ena bann dimoun aster, zot prefer pa fer sehri. Parski zot santi zot fatige, zot pa anvi leve sa ler la, zot kalkile 4 er dimatin, 5 er dimatin, pou leve, pou manze, non, li inpe difisil. Alor, zot dormi. Kan inn ariv dernie ler pou fer fajar, par exanp, aster la, par exanp, 6 er mwin 15, lasoley pe leve. Lerla ki li fer, li leve 5 er 15, 5 er edmi. Donk, li'nn fer 1 er tan somey la, 1 er tan edmi somey, li kalkil li koumsa li. Me mo'nn gagn inpe somey anplis, sinon mo ti pou bizin leve, manze, tousala, atann kan namaz vini. Dernie ler, li leve, li fer so namaz, li dormi. Koumadir, dimoun la panse, be, mo'nn desarz mo responsabilite, donk kan mo'nn leve, mo pa'nn manze bwar. Donk, kan inn ariv ler pou roza koumanse, mo pa'nn manze bwar mo roza. Ek dezieman, kan inn ariv ler pou fer namaz, mo'nn fer namaz. Sa, li enn move prinsip. Li pa bon. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, tasahharu, fer sehri. Fode pa nou gard sa labitid ki pa fer sehri la. Ena boukou dimoun zot fer roza san sehri. Alor sa osi nou bizin fer atansion, nou vey bien nou ler, nou met nou revey. Sehri se enn zafer inportan. Ki li dan roza faraz Ramadan, ki li dan roza sunnat, ki li dan roza nafil. Sehri, pa rat sa sehri la. Alor, bann oulama dir nou, mem si enn dimoun li'nn manz enn tigit, enn ti tam li'nn manze, ouswa li'nn mem bwar enn ver delo, li pou gagn sa sawab ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir la la. Ena enn hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Tasahharu walaw bi jur'atin min ma." Fer sehri, mem si ou ena pou bwar enn ver delo, enn gorze delo, alor fer sehri. Ou pa anvi manze, ou pa anvi bwar, pa fer nanye. Bwar enn gorze delo, pa fer nanye. Me leve manze sa ler la, leve bwar sa ler la. Manz enn ti zafer, bwar enn ti zafer. E bann oulama explik nou ki sa tigit ki nou manze, nou bwar la, Allah met barakat ladan, e lerla, li donn nou posibilite pou fer nou roza bien. Bann oulama explik ankor, zot explik pa mal lor la, ki kan enn dimoun li leve, li fer sehri, lerla so roza mem pou diferan. Dan le sans spiritiel, kouma dan le sans fizik, limem dan so lafors, dan so kouraz pou fer bann zafer. Nou get deziem hadith, 1231. وعن زيد بن ثابت رضي الله عنه قال, raporte par Sayyidina Zayd ibn Thabit رضي الله عنه, li dir, تسحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم قمنا إلى الصلاة. Nou finn fer sehri ansam avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Apre sa, nou finn diboute, nou finn fer namaz. قيل, enn dimoun finn dimande, كم كان بينهما؟ Komie letan ti ena ant sa de kiksoz la, ant moman ki zot finn fini fer sehri avek diboute fer namaz? Alor, bann oulama explik nou isi ki kan li pe dir قمنا إلى الصلاة, diboute fer namaz la, li posib se azan sa. Li posib se azan fajar. Alor, قيل, alor dimoun finn dimande komie letan finn ena ant sa de kiksoz la, قال, lerla li finn reponn, 50 آية. Letan ki pran pou lir 50 ayat. Letan ki pran pou lir 50 ayat, dizon nou dir 10 minit, apepre. Savedir, kouma bann savan explik nou, li ni bann long ayat, ni bann ayat kourt, li modere. Parski nou pe servi sa kouma enn, pou gagn lide lor letan. E ni se enn lektir rapid, tro rapid, ni se enn lektir tro lant. Normal. Alor, nou estim li apepre 10 minit. Letan ki zot inn aret manze ziska ki inn donn azan pou fajar, selon sertin savan. La, enn pwin nou bizin souligne, se ki ena boukou dimoun aster la, zot mal zer sa letan ant aret manze avek sehri la. Bon, la, ena enn zafer. Isi, ena enn dimoun ki pou vini, kouma nou pou trouve dan lot hadis, enn dimoun ki pou vini, ki pou donn azan. Kouma li koumans donn azan, nou fini kone la ler sehri inn arete. Parski li pe vey as-subh as-sadiq. Ena sertin masjid fer sa. Muazzin la, li vini, kouma ariv ler pou aret manze la, li donn azan sa ler la la. Alor, kouma dimoun inn tann azan, li kone la, mo pa gagn la. Si mo pran mo mo verb ou mo met kot mo labous, mo arete, mo aret an plas. Me selman, eski nou pou kapav fer konfians? Par exanp, eski masjid la inn anonse klerman ki muazzin pe pran sa responsabilite la? Non, muazzin pa'nn pran sa responsabilite la. Kouma se leka dan boukou bann plas, kouma sete leka laba. Isi, pena sa ka la. Donk, eski nou pou fie lor la? Donk, fode pa nou fie lor la. Si muazzin la inn tarde enn tigit, ki arive? Eski tou dimoun pou tarde ansam? Donk, si ena enn responsabilite ki finn pran, muazzin masjid inn vinn delavan, li dir, petet pa mem dimoun, me selman, kouma tann azan, savedir ler sehri, sinon, ou get ou ler oumem. Alor, nou ena boukou bann mwayin azordi, nou ena portab, nou ena kalandriye, nou ena bann zafer bien siantifik devan nou, a la minit pre, li vinn dir nou ki ler nou sehri koumanse. Biensir, ena bann variasion, kouma abitie mete lor bann kalandriye. Ena dir 3 minit avan, ena 3 minit apre, depandan lor altitid. Alor, pran ou prekosion. Aret li enn tigit avan. Si azordi, par exanp, dir 5 er, dizon 4 er edmi, 5 er mwin 15, kouma li ete azordi la la, apepre 5 er mwin 15, 4 er 45, pa aret 4 er 45, aret enn tigit avan. Enn ti 5 minit, enn ti 2, 3 minit avan. Aret li on the safe side. Fode pa depas sa ler la. Alor, ena dimoun ki, sa va, sak fwa mo mansionn sa, parski li inportan. Ena dimoun, li dir koumsa, les li pa fer nanye, res inpe delo pou pran, bwar li, res enn tigit dite pou termine, terminn li, res de tam pou manze, manz li, pa fer nanye, mem si depas ler enn tigit, pa fer nanye, Allah konpran. Allah pou konpran, me selman ou roza pa pou kont. Allah, li, kan Allah li pa konpran, toultan li konpran, me selman nou ki bizin konpran, seki nou fer ladan, seki nou pa pe konpran, seki nou ki ti bizin konpran. Roza ki ete sa? Ramadan ki ete sa? Kouma Allah dir dan Koran, "Kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum." Finn fer roza faraz lor zot, parey kouma bann avan. "La'allakum tattaqun," pouki zot ena taqwa. Kan nou pe respekte sa ler la a la let, nou pe devlop taqwa dan nou la. Sirtou kan ena zanfan, ou pe ansegn zot pou gard roza la. Montre li respekte sa ler la. To pa ankor pou fini bwar, non, arete. Fini ariv ler la, arete. Bizin kone sa, Allah so limit sa. Pli divan, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Tilka hududullah." Li explik bann ler. Ayat Koran ki mo'nn fek site la, difil blan, difil nwar. Ena ankor bann lezot regleman Ramadan ki Allah mete lor sa enn paz, enn paz edmi la la. Apre li dir, "Tilka hududullah." Sa se Allah so bann limit sa. "Fala taqrabuha." Napa koste pre. Alor, nou, nou bizin konpran, nou pe gard roza pou gagn taqwa, alor Allah so limit napa koste. Li dir ou pa manze sa ler la, pa manze sa ler la. Akoz sa, ena azout sa bout la dan tit lao, "Ma lam yukhsha tulu'u shams." Osi lontan ki ou pa per atansion sa ler la fini arive, kot Soubou Sadiq inn vini. Alor, nou bizin fer atansion sa ler la, nou vey sa ler la, nou get li bien. Non pli, nou manze boner. Alor, 5 er mwin 15, aret manze. 2 er, mo'nn fini manze, mwa. Mo'nn fini lav lame ar manze. Ouswa avan mo al dormi, mo fini manze. Non, sa osi pa fer. Bizin fer li vinn dan dernie ler, me selman nou vey nou ler. Nou aret manze, nou aret bwar kan bizin arete. Nou get prosin hadith, 1232. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال, raporte par Sayyidina Abdullah ibn Umar رضي الله عنهما, li dir, كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم مؤذنان. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti ena de muazzin. Bilal, premie se Bilal, kouma nou kone, Bilal al-Habashi, radiyallahu anhu, wa Ibnu Ummi Maktoum. E ena enn lot ki apel Abdullah ibn Ummi Maktoum. Se enn dimoun aveg. Se konsernan limem ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma dir, kan pa ti donn li latansion, ti pe koz avek bann lezot dimoun, Allah finn revel, "Abasa wa tawalla." Alor li, li ti enn aveg e li, li ti enn lot muazzin. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "إن بلالا يؤذن بليل." Bilal, li, li donn azan dan lanwit. Ki vedir dan lanwit? Savedir ki ti ena enn labitid ki avan, kan ler sehri pe koste la, donn enn azan. Pa dan lanwit ler Isha, non. Kan pe koste avek ler sehri la, dan sa ler tahajjud la la, Bilal donn azan. Ankor lanwit la, savedir donn bann dimoun lokazion leve, seki pe dormi leve. Pa ti kouma isi, aster la, ou met enn ler dan masjid, dimoun la bizin respekte sa ler la. Lontan pa ti ena sa. Donk, tou ti pe fie lor azan. Kan donn sa premie azan la la, leve, koumans prepare la. Alor, seki fini leve, aster la, petet li kapav koumans manze, si li pou gard roza. Lerla kouma donn sa deziem azan la, nou kone la Sobh Sadiq inn rantre. La, nou bizin al masjid aster la, parski namaz pou dibout. Pa pou get revey la, hein, parski pena revey. Alor la, nou bizin al masjid, namaz pou. Donk, ti pe donn de azan. Bilal ti pe donn dan lanwit la, sa premie la. E lerla, kouma ariv Sobh Sadiq, Abdullah ibn Umm Maktoum, radiyallahu anhu, li donn azan. Alor, fakulu, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, fakulu washrabu hatta yuadhdhina Ibn Ummi Maktoum. Alor, manze, bwar, ziska Ibn Ummi Maktoum donn so azan. Savedir, inn ariv Sobh Sadiq. Ena sertin bann lezot riwayat, kouma ena dan Ibn Hibban, par exanp. Koumadir, li mansionn lekontrer, ki se Ibn Ummi Maktoum ki ti pe donn azan premie la dan lanwit, e lerla Bilal ki ti pe donn azan deziem la. Donk, ena bann riwayat ki kontradiktwar, me selman, bann sertin oulama dir petet ena fwa li ti koumsa, ena fwa li ti koumsa. Me selman zot tou pe dir ki, kouma li mansione isi la, koumadir mazorite pe dir, kouma li mansione isi la, se koumsa ki li ti ete. Qal, alor, Ibn Umar radiyallahu anhuma ki raport hadith la, li dir, ولم يكن بينهما إلا أن ينزل هذا ويرقى هذا. E di, lespas letan, kantite letan ki ti ena ant sa de azan la, se letan ki enn la desann e lot la la monte. Donk, ti pe mont lor enn oter, lor minaret pou donn azan. Letan ki enn desann, lot la monte, ofet, Bilal, radiyallahu anhu, kan li donn so premie azan la, li res lao, li fer enn tigit ibadat, li fer so dwa, parski sa ler la bizin fer dwa, li res lao, li fer dwa. Si ena pou fer sehri, li manze tou. Lerla, kan ariv ler pou lot la la vini, lerla li desann, lerla sa aveg la monte. E lerla li inform sa aveg la, radiyallahu anhu, li ed li petet pou li monte, parski li aveg, lerla lot la la donn azan. Donk, li pe montre nou ki pena boukou letan ant sa de azan la. Donk, sa, parmi bann fawaid ki nou pran ladan, se ki, etandone ki pena boukou letan, savedir sa letan manze la, li pa boukou. Si enn dimoun pe manze, li pa manze bien avan. Se kan, letan ki li'nn manze la, li pros, li pre avek sa deziem azan la. Prosin hadith, dernie dan sa sapit la, 1233, wa an Amr ibn al-As radiyallahu anhu, raporte par Sayyidina Amr ibn al-As radiyallahu anhu, anna Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam qal, ki Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, faslu ma bayna siyamina wa siyami ahlil kitab aklatus sahar. Diferans ki ena, distinksion ki ena ant nou, nou roza, avek roza bann Ahl Kitab, bann Zwif, bann Kretien avan, se nou, nou manze, nou bwar dan sehri. Bann la pa manze, pa bwar dan sehri. Kouma mo'nn fek explik zot koumansman, roza ti ena diferan form avan, ziska ki li'nn vinn dan sa form ki nou konn li la. Alor, li inportan ki nou leve, nou manze, nou bwar dan sehri, ne serait-ce ki enn ti zafer, enn tam ouswa enn tipe delo. Me selman sa pena nanye ki anpes nou manze, pran enn repa bien. Parski ena barakat ladan. Si ou kapav organize, planifie bien. Biensir, san ki sa organizasion la, li pran tou nou letan, parski nou bizin kone osi ki sa moman la, se enn moman bien presie, se ler tahajjud. Donk, nou konn balans li, nou konn dres li bien, plan li bien. Enn zafer inportan, se ki sa moman la, bien souvan, nou trouve li, kouma nou dir, li barbad, nou perdi boukou ladan kan nou al dormi tar. Alor, pou prepar sa moman la, al dormi boner, kouma tarawi fini, al dormi. Koumsa, ou gagn letan leve, prepare, ou fer inpe tahajjud, ou fer inpe ibadat, ou fer dwa sirtou. E biensir, ou donn letan pou manze, parski li extra inportan, sa ler la. E biensir, nou asire ki nou pa depas ler sehri. Donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik, konpran tou sa la, nou met an pratik tou sa la, nou ansegn sa nou fami, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi bann saimin ki gard roza boukou, ki Allah beni nou dan tou seki li donn nou, ki Allah beni nou dan nou sehri, ki Allah aksepte nou bann roza. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.